Cia! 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 Walu natik ini lagi. Apa stres nih? Makasih. Nyén sing panes otaké. Uli duang tiban sing maan ngigel. Jani ada raja uli lereng bukit apa ada uli di Jawa. Dalem Ketut apa kan itu? Cak deki kan. Cewek kan. Yén kéné panjak Bali yang tetes wong pesek Bali atuh. Kéné-kéné apa model? Pemimpin nih. Benar nih pemimpin liu nggak banyak nih gigi mau banyak liu. Nyén sing stres otaké. Mati gitu. Oke. Nih takut ke keris nih. Kéné. Ompon. Apa ya gedé? Nek itu satu ada pedih cikali. Pedih sekali. Kerodo di kamar. Nih, oh. Melengis keris. Mekelo sih kata cara larang. Wah. Walu natung ngabok kapar gitu. Nah, nah. Wah, gue benadi nih. Mau palu bisa gigi dah dong itu. Nah, keren, keren. Saya ngidang di mana? Nih, tata jadi, cak sing peduli, pokoknya tuan. Dalem Ketut dan raja, cak sing peduli. Raja, pasok uli kabaran, maju. Uli di Baturiti, di Baturiti gitu. Nah, itu, maju. Uli kelot, maju. Nanti sana nyén kau di. Cia. Halo, maju. Waduh, dia. Yang juga yang uli kau. Uli banyu angké, ayo uli kene. Uli kabangan. Wong ae jelmane. Bang Mas Imang ada nama. Wah, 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 wah. Wani deh. Yang pasokan uli kau. Mengkebek, kebek, ye. Mengkebek, kebek. Sembarangan. Pokoknya apa itu dalam? Ya, harus bukan itu. Pertama, iya. Tadi sing wong Dalem Ketut, wong tadi raja. Apa sing kae gitu yang kene, nanti lihatnya di tanah kulit depan. Apakah jadi contoh apa? Ini menurut bibi jaga sibak barang gitu ya. Ah, bagus asli. Aduh, lu nganget asal, Bu. Sing cecam, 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 cecam. Engké to. Nah, ya. Nah, kamu nah. Kéné bola di nak tua tebel kangwang nah. Ini kena penyangro kangwang di kursi kak kadung ini megesit-gesit sing engkén. Nak wenyo ya ngelah sing itu ya. Yé mulih ya masih. Yé, mé bapak sing mulih. Sing mulih apa ya? Mulih. Dah mulih ke Sunio kena, mulih naik. Sing tawang, yang tak salu, mulih sing gedeg. Kalau gending mulih. Bakal kala jani bapa kangguang ja dadi nak tua, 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 tua. Putih ja saja bok, dadi banésa lantas raos nepan cening. Apa madan banésa? Bana atiné kaiket soa besik i masyarakat. Terima kasih kakén semeton kalau kangguang kak man kesepak ngayah sing gitu. Demen masih ati man masadu ajeng man gidih nasi misi és tulilut apa teton. Né misi apa adané kacang ijo, kan jalan je. Cara nyesep gitu asal. Adi jang demen ati. Jang demen ati wong mangku kan wah happy jadi ben bedek kan ku ben kleset kan. Jang happy nya tuman be guling nah anu nah. Nah, cara be guling ada demen jait nih, ada demen keto nih, sih gitu ya. Oh, nak kemo, nak kemo nih gedé-gedéan kemo banyak njat raja nih. Nih lantas satuang jani ada pikangkang di tanah Purina Bali. Ini lantas ada nih pikobat di tanah Purina Bali sungsut kadi linggih Ida Sang Prabu Ida Betara Dalem Ketut. Pidabdab raris Ida sungsut budal iba ke Wilatikta, gelis sing satuang raris. Rika raris Ida ke icén manamatan pustaka sané pepesengan kilobang, kapunut mriki ring tanah Purina Bali pancening. Tur busana kaprabon kéngkén cara Wisnu nyalantara, ngedis sing ipanyak mringgih ring kerta pangusana, dadi rika raris titiang Ida mapangatur. Segera! Mamitang lugra titiang. Sawarira tanah panjang singgih ratu muniwara ulun ketalian dening bakti lawan asih. Waluya nasih ing segara nanging ratu sampun matangi titiang tua ratu. Titiang pulun matur samatra ring anggan palungguh cokor I Ratu kadi mangkin. I Ratu pinaka murdaning jagat yén sing titiang kadi taruhan di Bali. Napi wau panjak Bali jabening ten setinut memberontak ring anggan palungguh I Ratu. Uning I Ratu napi sané kabaos Bali. Uli dija keta tako Bali. Bali madan saja, saja madan pragat, pragat madan upakara. Di Bali yén sing madasar madan upakara, kondén madan pragat. Tatwa, susila, upakara. Nawang benya tatwa, nawang benya upakara, masusila sing bisa, sing madan pragat. Patuh kenjuang panak jani cara nganten. Sing sakah pangantes, kondén madan pragat. Ning manggeh di tanah Purina Bali. Akuda nak Bali magelar, Asia nak Bali magelar, ané madan magelar sanga, Déwata nama sanga. Angkel di Sor Surya ada madan Sati Lebang Matah, itu madan gelar sanga. Nika dining titiang ring tanah Purina Bali. Bakti ini jadi bakti ngiring titiang ten ngiring. Éling ké Ratu rénten titiang niki ring Bali. Malih pidan Ratu kayun mecikan niki sat kayang nih. Niki ring tanah Purina Bali. Tur mani Ratu kayun nyakupang tangan. Kala rika titiang ngiring. Mangkin titiang bénjang titiang ngiring. Titiang bakti ring Ratu. Iratu satmaka wastané tedung jagat, patut nyinarang panjak sané kapetengan. Iratu tunas titiang pamargi. Tuh, udah, Bali cerakan kumakeruang sanak buang pasek Baliaga. Yayan samangkana di polate. Tuh, paman, paman. Yén kéto ratus sada raos pamané, dadi mara aji mapikayun. Dong né nganggo sing cocok, né nganggo branti kenyama di dini. Apa adané di Bali? Mapan aji mara teka di Jawa, sing nawang ili kita, angah ungguh. Awet ke di tanah Pulau Bali. Né jani lan bareng-bareng. Bareng-bareng aji kalawan paman pang dadi besik. Pang ngidang bersatu cara sampake, apa sing tinakan. Patuh kena jani, leng jani aji lakar mapidabdab. Lakar ngaturang subakti, kal mecik kanonyang palinggih. Sat kayangné, aji lakar mecik kana madan dini di sat kayangan besakih, pang sida nyidang ngaturang puja wali, hanyakan kadi mangkin. Wéh, ri subaning suba lantas nyidang mapidabdab, hanyakan puja waliné suba ngebek, mapiranti badasan. Duh. Sida! Ri sampun kadi mangkin prasida mapidabdab, yadnyané sampun jakti-jakti. Nemoni kartika masa galah becik. Ida yadnya né mahadekan mangkin panyinukan. Sampun mapidabdab para panjak. Wih, sesemelih. Wénten mabusana putih, wénten mabusana barak, selem tur mani manca warna. Duh. Luir kapinawing pura wangunur arda cinanggi.